Псалъалъэ. Тхылъ. Бжэ. Щхьэгъубжэ. Уэрам. Егъэджакӏуэ. Еджакӏуэ. Къалэ. Адыгэ псалъэжь. Нэхъыжьым пщӏэ хуэзмыщӏым и щхьэми пщӏэ хуищӏкъым. Еджэн. Соджэ. Уоджэ. Йоджэ. Доджэ. Фоджэ. Йоджэхэр. Ӏэнэм тхылъ телъ? Нтӏэ, ӏэнэм тхылъ телъщ. Хьэуэ, ӏэнэм тхылъ телъкъым. Тхылъыр дэнэ щыӏэ? Тхылъыр ӏэнэм телъщ. Адыгэ псалъэжь. Ӏей пщӏауэ, фӏы ущымыгугъ. Щытын. Сыщытщ. Ущытщ. Щытщ. Дыщытщ. Фыщытщ. Щытхэщ. Псалъалъэ. Гу. Чэ. Тхьэмщӏыгъу. Лъатэ. Жьэжьей. Тхьэмбыл. Зэз. Адыгэ псалъэжь. Бзур зыӏэтыр дамэщ, цӏыхур зыӏэтыр акъылщ. Щысын. Сыщысщ. Ущысщ. Щысщ. Дыщысщ. Фыщысщ. Щысхэщ. Псалъалъэ. Лъы. Фэ. Щхьэкъупщхьэ. Лъынтхуэ. Щхьэкуцӏ. Къурмакъей. Ӏэпкълъэпкъ. Щылъын. Сыщылъщ. Ущылъщ. Щылъщ. Дыщылъщ. Фыщылъщ. Щылъхэщ. Адыгэ псалъэжь. Гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Унэм. Сымаджэщым. Еджапӏэм. Пэшым. Лэжьапӏэм. Хадэм. Сэ еджапӏэм сокӏуэ. Уэ лэжьапӏэм укӏуащ. Ар сымаджэщым кӏуэнущ. Дэ пэшым дыщӏэсщ. Ахэр пщэфӏапӏэм щӏэтщ. Зырыз, тӏурытӏ, пщӏырыпщӏурэ гуп фщӏы, зырызурэ фыпсалъэ, щырыщурэ фыщӏэмыхьэ. Пэш, унэ кӏуэцӏ. Мыр пэшщ. Пэшыр хуабэщ икӏи инщ. Абы щхьэгъубжиплӏ хэлъщ. Щхьэгъубжэхэр зэӏухащ. Щхьэгъубжэӏупхъуэхэр хужьщ. Блынджабэхэри хужьщ. Пэшым пырхъуэ иӏэщ. Пырхъуэм и бжэр зэӏухащ. Пэшым зы ӏэнэрэ шэнтиуэрэ шэнтрэ щӏэтхэщ. Шэнтиуэмрэ шэнтхэмрэ я фэр плъыжьщ. Ӏэнэм телевизор тетщ. Нобэ тхьэмахуэщ, Хьэутий унэм щӏэсщ. Абы и щхьэгъусэ Мадини унэм щӏэсщ. Хьэутий шэнтиуэм исщ, Мадинэ пщэфӏапӏэм щӏэтщ. Бзухэр: хьэрхьуп, бгъэ, къанжэ, жьынду, жыгыуӏу, къуаргъ, къыу.